Gavana Billy. God is good all the time, and all the time God is good. Nana wasoma muchiwe Karibu. Nalenge Nyantrago nagenda Gesusu nagenda Kyamukama narwatiga nkwano mugako mugako nagichanka ne familia ya Kalbiyons amachi nali nkorosro chegaiga na beka chimilioni komyo mwako yansabeda amachi chimilioni 10 igo na bekire na Nyasaye kawanchu mutinyogo cyana boko nyore contract ya soilo ngendo mo wanja matanga nara moma etoyo eto mutara go chorro bae pole to kwani roro tumayo goso mo wanja boy Ndolebu ya. Magari kando. Magari na tukutoka kwa rende kala tunya bata. God is good all the time, and all the time God is good. wow Ifanomia no nyene kero mugaka nyamba naralete Nyasaye always nomia bona ilwe tingumana imwaso kereko kurumambia nalenge nyaribali gaiga paka nyaribali rogoro kana na chaiga na chandoro mwaka munda oyo na kumorama tukamangi mwako ye bachite na atika na mumro yoyo etimu yonsi ipiwa Nyakondro wante byo mugaka tarara gavana amacha na arirochega ka kinya beke kera na rawuta kunyoyeka ekra rai mugako yo ekro limu ajite he was 94. He was 94 years. Born 95. 95 and a half. 95 and a half. Ningi nyole. Nende na make it sure amachalia na abekire 10 million hours. Amacha ya wa kuruga ngagende kerera nande sibaenda rale. Ande sere. Ebinyole ebinyo amachalia. Ekina kyo kiagera ngatiganje motebi amacho mugaka kironki alenge mwao ngia chie ande bangete mibarake yi na ubeko ntbante betali ba jaso Na boy. mwande dinga ya onye mutake tumumro mintage ende igoro motebya aso tugo na tugo ida bantu bagende igoro ewa na boigo bono linde nkaire nabe kira amache nkoyatika atika ni advisor yani
Merisedek na mwetegas kwanza ndaitenda rosina isalanso bisi yake atenenere chi county 14 ndio wana koro kuna rec region economic block lakini mwana swono akonya gonkonya ngomono onde urata gikongera kora ikira mere besa tari kori nyinge lakini bako kulecha no basera da basera ero ko mo munyoras makore they wana ikona keknata kanti kiregagu